I jenda kami i bas perpulungen Karo-karo Sitepu ras anak beruna, kami ngatakenca selamat man bandu pengurus si terpilih. I bas sada enda kerina, tek kita, si lakoken kita enda emkap sosial kerina. Jadi, i bas sada enda kita arus kuat, kuat terhadap pemandangen, kuat terhadap tegoren i bas anggotata nari. Maka bage ningku, enda sialami kami langsung. Janah sentabi, kai si tenahkenndu man kami perpulungen Karo-karo Sitepu, jenda kami tedis sesuai ras undangenndu, janah baba kami, anak beru kami, untuk ngarak-ngarak kami. Janah bas sada enda kerina, kami ngatakenca, bujur i bas penenahkenndu kami seninandu, tek kami selama enda persahabaten antara kita perpulungen kam Karo-karo Purba, enggo situhuna erdalan ras kami Karo-karo Sitepu. I jenda enggo ndekah. Enggo pake kami kam selama enda sebagai senina kami. I bas meriah ukur, bage pe i bas duka cita. Enda lit jenda jelmana, emkap pake kami selama enda, Bapa Ika Purba. Jadi bas kami tuhu galang kal kam Purba mergana, sebab iteh kami ersadang kam kerina, janah i bas wari si sendah pe idah kami nterem kam pulung, i bas sada enda meriah kal ukur kami. Gelah selanjutna, adi enggo bagenda terbentuk perpulungenndu, tentu kami Karo-karo Sitepu ras anak beru kami, enggo gampang kita komunikasi, sebab kai, selama enda lebuh kami kam berdasarken pribadi. I bas kurang lebihna sentabi kami man bandu, i ja kata-kata si menyinggung perasaanndu, mindo maaf kami. Dibata si masu-masu kita kerina, kejuah-juahen kita kerina. Enda i bas kami nari perpulungen Karo-karo Sitepu. Ja enggo kita pulung i bas gedung enda, emkap lakoken ja i bas pelantiken pengurus senina kami Purba mergana ras anak beruna. Jadi kami bas pengurus perpulungen Surbakti ras anak beruna, i jenda kebetulan kami telu enda ikut ka bas perpulungen Purba enda. Jadi, adi ning kami mungkin bas perpulungen Surbakti, kami pe ikut kami pengurus. I jenda jadi anggota kami. Jadi, maka kemungkinan senina, ya, banci idukung kami terus perpulungen Purba enda. Sabap kami bas perpulungen Surbakti pe awal-awalna kitik. Tapi gundari enggo berjalan, enggo seh 35 keluarga. Nah, jadi harapen kami, seninandu kami, perpulungen Purba enda pe maju terus. Sebabna situhuna dahndu kami min ngikut kami ndai lebe, sebab kam ibaratna bicara KK ndai kami KK kami. Tapi enda enggo ka leben kami. Tapi harapen kami si melaun e nge kari maka si merandalna. E maka man kam senina kami kerina, ibaba kami toto makana perpulungen Purba enda eksis lalap. Nah, bage ka pe sibuyak kami Sitepu mergana. Kam pe bage ka, itotoken kami kap perpulungenta pe eksis terus alu bage banci kita si tenah-tenah kerina. Labo situhuna ia atena berdiri sendiri. Jadi i jenda kami anak beru teh kami Purba mergana e, maka banna pe perpulungen e, umpamana lit pagi dahi-dahinta, lanai kita mesera ngataken teman. Jadi jenda enggo akapna situhuna seri Karo-Karo Purba, Sitepu, Barus ras Surbakti, seri nge akapna ia, cuman i bas lit pagi dahi-dahinta, i jenda enggo kita erterem ndahinca, bage situhuna ukur kalimbubu kami Purba mergana. Enda kutambahi sitik. Jadi, i jenda sebelum lenga kena suruh kami kundul, ban kami ngenda gendangndu, radu landek kam kerina, ya, lagu kai ba, kam ngaturkenca. Ya. Ida.